Televidente, saludo cordial, bon bini den e programa aki Mesa Rondo, pa e siman aki, y nos ke bisa mesora cu esaki ta bira nos ultimo programa tambe pa e aña aki di Mesa Rondo, como kiera cu ya pa otro siman nos ta cuminsa cu e temporada di fin di aña y nos lo ta den e mesun horario cu e programa di E Regalo presenta pa Ruben y Geraldine. Dus esaki ta bira nos ultimo show pa e aña aki, nos ta cuminsa bek asina aña bolter. Pero un di e ultimo temanan ku ta asina den notisia ultimo simannan aki, anke ku kuminsá trempan e aña aki, ta e situashon di karnaval. Ta p'esei siman pasá nos a tin Kevin van Ommeren i Kevin James di e gruponan di karnaval huntu ku nos. Nos a skucha di nan banda i e siman aki nos a skucha e otro banda di medaya i ta ku hopi plaser mi ta anunsiá ku nos tin señora Tecla Kelly ku ta presidente di SAC i nos tin señor John John Fleming ku ta komisario den e Raad van Beheer di Stichting Arubaanse Carnaval, SAC. Tecla mi sa pa unda pa kuminsá, pero nan kuminsá di mitá kaminda. So. Mi ta kere promé storia na kuminsamentu tur hende sa tin un diskushon entre bosnan i e gruponan di karnaval. Nos a skucha di nan tambe, nan puntonan. I loke mi ke puntra bo ta kon leu nos ta awoki pasobra mientras nos ta apenas inisiando e programa nos ta mira ku òf mi ta skucha anto ku gobièrnu a disidí tòg nan ta bin duna smak. Permiso. Si nos kuminsá di patras bin dilanti e ora ei, boso a spera un situashon asina aki? Bon, eigenlijk mi bisa, ki ora bo por spera di un minister ku fe 20 di augustus ta bringando pa esaki, pa e hayele? Fuera di esei bo ta ripará ku ora ku nan a mira djabièrnè ku nos tin e vergunning di diesun diesun, ya, bo a tende hopi grito, entre otro bo ta tende Nos no ta bai mas, nos ta pidi e prome minister pa duna sak e vergunning, anto e minister mes ta bisa ta pone un punto su tras, pero ora bo ripara bon henter e siman el a bisa esei, anto despues djaluna ta habri, ainda nan ta sigui drag on, bo sa, anto einan mi ta bisa, nos a sinta wak, bisa, well e manera ta bisa kane no no mak traha nos sprong, dus laga nos wak kiko ta anda ta sigui e next, aunke anos komo sak, manera mi a bisa fekuensamentu kaba. Ni un dia nos no stop di traha, pasobra mi ta kere ku karnaval ta algu asina grandi ku un kos ku bo por traha hende den un, dos siman, un luna tampoko. Bo tin ta hopi kos tin di haber ku karnaval. Mi ta kere un un kono bo bini bisa bo, abo ta bo sa esei bon, pasobra fuera ku bo ta un prensipacho den e den bo hubentut òf den hubenil, infantil mi ke sa tok? Hubenil, hubenil. Hubenil. Bacana hunto cu nos, mi ta kere bo tamba wak tur esey kico ta come y bebe di chele, anto fuera di esey despues awor aki ultimo awor tambe bo ta bo ta mak mee nos ta tin varios cos cu nos kico ta pasa ta cu e e esaki ta un co cu bo no por haciele djawe pa mañana e ta un co cu echt e ta tuma su tempo pa bo pone tur su preparacionnan tur cos cu tin wor haci y esey ta loke esaki a haci di despues cu carnaval a caba. Nos a ricibi un carta berdad di Grupo Uní y el a worde contesta. Ke men eigenlijk na na manera nan a bisa cu nunca nos a contesta nan, anto nos el a worde contesta schriftelijk. Ke men anos semper ta traha, manera mi ta bisa semper, preto riba blanco. Ke men esey ta e sistema cu mi ta kere si nan bay bek of si nan kier mi busca cu un copia tuma ta nos contesta cu boso a haya e tempo ey. Compara cu anos a nos a manda un carta pa bisa pa e minister cultura 20, segun mi ta 23, 24 di augustus y te cu awe mi ta sinta akinan Nos haña un kontesta pretu riba blanko, bo comprende? Dus, wak, den media, tur hende por papia kiko nan kier. Dus ami ta bisa si ami manda bo un karta, anto mi ta kere ku mas ku lógiko mi ta ferwagt un karta bèk di bo, pasobra esei ta e parti mas di rèspèt. Ora bo ta papia di rèspèt, e ta un rèspèt di dos banda. Ku bo ta bai den prensa bai grita òf bisa kiko ku ta, ya, esei ta keda na bo, pero ami ta sinta wara kinan ariba mi karta, mi kontesta enzovoorts. Dus mientras cu e cos bay on, ora nos e coki ta bezig di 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 augustus, por ejemplo di augustus, september, october, eigenlijk si bo wak bo na m'a bisa den e ultimo reunion cu ta hopi tempo perdi, pasobra no lubida den nos den nos hendenan ki tin hende cu ta traha, ke ben hendenan cu lo tin cu tuma liber pa bay pa bay tende pleitamento of bay tende zundramento of bay tende palabranan cu ta alles behalve, nos tin cu bay tende e ora contra nos. Anto mi ta bisa bo sa nos a sigui asina mes y ultimo biaha di 13 di october nos a lanta fe mesa nos a bisa e tende minister a nos ta te aki nos ta yega mi ta kere ta make sense pa nos sinta verder pero sak lo sigui sak lo sigui pasobra nos ta basta leu kaba ku nos kona a nos no por sinta ta diskuti diskuti bai bin bai bin bai bin y esei a pasa tambe nos a sigui pa kabi kompleta e obra nos a haya nos vergunning. Dia di di e diesun diesun ku ta e vergunning di apertura di Carnaval season. Ke men e aper ora bo ta papia di apertura bo ta papia di diesun di novèmber pa diesun di novèmber. Awor bo por duna mi diesun di novèmber Anto e otronan ta keda pa otro hende, pasobra ta un ta un vergunning tin, esei tur hende sa. Dus e ora ei ya bo mes ta kere esei ta un kos kaminda ku e tur e hendenan no a keda muchu kontento i lastimamente ku el a bai asina ku nan a sigui tòg na final ora bo ta ami ta bisa ora un hende ta papia un ku bo tin ku keda na bo na bo palabra pasobra mi ta kere una bes bo bisa mi ta bai mas bo ta bai tur kaminda bo ta traha relato bo ta no kla bo a disidí i pasa bo a disidí ta bon ya nos a nos a tende esei ku bo ta bisa bo a pone un punto tras di esaki tambe ta kla tòg mi ke awor bo direpente bo pone punto bo bo ke sigui tòg fine sa a sigui ku e tur e konan nos a haya un invitashon di e kuerpo polisial. Anto men presta bisa for di esei el a bay disidí. Eigenlijk un kos ku tin ku disidí pasobra ku e ta sa kaba ku tur kos ta kla. Pasobra nos a entregá nos vergunningnan na tempu, e polis manera kustumber ta hasi su tur loke tin ku hasi di haber ku esei, el a hasi tur su partinan pa wak organisatorio si tin algu ku no por haña nan manera tur aña pa 59 aña kaba, anto nan ta firmá. Tur kos ta sintá na e ofisina di polis pa nos bai busk'é. Anto ora ku nos wak nan ta bisa mi awor ku e ora e korpschef ta bisa mi ku anan a hasi nan parti i p'esei mi ta wòrdu bis'el ku eigenlijk polis di nan deber ke sa nan parti kla. Awor e parti yega na e ofisina kaminda nos tin ku hañ'é, kòrbo nan no mester ni otorgá sak, nos tin'é kaba. So ora bo bisa otorgá ta pasobra e ora nan ta bai traha wak si bo ta hañ'é, pero nos tin'é kaba. Ya, ke men ku nos si mi tin e diesun diesun, e otronan mi mester a djis bai buska, awor di ariba mi no sa ken a manda bisa pa no hasi no entrega sak, fine. Pero e tin, e tin na e lugarnan, e ta firma i el a kòrda konfirma dor di korpschef ku nos tin e tur kos kla, nos ta okey. Awe mi ta tende ku e grupo Unia Bole bai saka men pres ku minister di kultura. Ya, mi ta jammer pa men pres pasobra e ta haya un presion ku enkele e no mester haya, pasobra esaki ta un kos ku aña den aña afó nos ta asina e ta. Pero ami ta bolbe bai bisa e grupo uní mi ta kere e nan no sa e funshon di nan, mi ta kere nan ta den tiki bruhá. Ora bo ta di grupo uní bo tin ku traha pa grupo. Enkele sa ta e organisador, sa ke mañana Dios ke prepara pasobra si bo tin un organisashon, si bo ta organisando algu un pa dos gobièrnu bin kita bo so e kere. Ya, so ya ta mester di plaka. Dus ki ta pasa e ora nos ta bisa wel komo organisashon sak no tin grupo pasobra esei no ta nos trabou, nos ta organisá pa tur evento. I e parti di grupo uní mi ta kere ku ku tin nan tin ku kòrda pensa bon ku nan parti ta organisá e grupo, manehá e grupo, sinta huntu wak kiko ta nan problema, kiko ta nan dolónan. Anto esei ta eigenlijk un parti ku mi tin ku bisa bèrdat, a sak no por hinka su mes den. Ya, pasobra nos statuut un ta papia di sak tin ku rekouda fondo pa duna grupo. Ya, esei no ta manera. Pasobra una bes ku abo disidí di lanta un grupo ta pasobra abo sa ku bo por i abo kier. Pero esei bo no bai ferwagt ora tene mi ta bai hasié pero sa ki bo ta duna mi. Ma komo esei no ta asina ku bo ta bai. Mas sinti nan dado momento tecla cu cu tin mane un fal tin un falta di comunicacion entre sac y e gruponan nan ta bisa hopi bia na mas cu ocasion nan bisa kiden tambe cu nan no ta haña oido si caboso no tin reunion of no tin follow up riba e reunionnan y mi no sa mi ta como gruponan cu ta participa activamente den carnaval nan ta sinti cu Nan mester tin un partisipashon den e stichting, den e den sak, den esun ku ta organisá. Oke, bo tin bo tin dos forma di di partisipashon. Bo tin e partisipashon kaminda bo ta den e stichting, esei nos ta tin, nos ta tin Donald Cruz, nos ta tin Marcia Stamper, dus nos ta tin ta parese su nomber, pero nos ta tin mas hende. Pero ki ta pasa ta ku ora bo ta den, bo sa ku no ta mesun kos loke bo ta verwagt anto òf loke bo ta pensa ta pasa. Dus anto e ora bo tin e parti bo a bisa ku nan ta wòrdu sigur sigur nan ta wòrdu i esei mi ta kere nan mes sa ku e parti ei mi tin ku bisa lastimamente nan tin ku papia e bèrdat. Nos tin dos hende ku ta atendé ku grupo. Ora bon sa amo delegeer e trabounan pasobra e hopi di nan biaha nan ta bisa nunka te kon te pero mi no por ta den tur komishon. P'esei tin tin mas hende den Raad van Beheer. Por ta si e hende aki ta hinka ei den e grupo. E ta un lo haya enkargo pa take care di grupo. Pero nos tin pa bisa René, René ta sekretario pa tur hende ku no sa ainda, paso esei nan ta bisa ku nan kere ku René ta vicevoorzitter, mi ta krese nan habri diferente magazine di carnaval, bo mester wak tur hende esei nan ta kòrda ku no no kuminsa esei. Nos tin Celestino Cruz, Celestino Cruz ta e vicevoorzitter di SAC, pero e nan dos pa enkargá, boso nan ta boso trabou di take care di grupo.